Yedjau hata ndini, Komori ibadilihe, rienshi ndo djao wananyasi. Dakika ndraru basi. Kiswa ya haina mwanamme mwendza ankili na mwanamshe mwendza ankili. Mwanamme yambia mwanamshe ukana ngamwandzo. Pvale mwanamshe mwambia ukana, aha, ye baanda yapvo. Mwanamme hamwambia ukana ngamwandzo nihuone. Pvale mwanamshe mwambia ukana, aha, ye baanda yapvo. Ye mwanamme hamwambia ukana ngamdjohubalia rende mahala nihule ili rende ra plane. Mahala nihule swafi ili rende ra plane. Mwanamshe hamwambia ukana, aha, ye baanda yapvo. Ye mwanamme hamwambia ukana ngamdjohubalia rende hopvalani hahe mwandzani wangu, hau hondani he mwandzani wangu, ili rende ra sterehi, ra plane. Pvale mwanamshe hamwambia ukana ngamina fikira ndjema. Ye mwanamme hamuzisa na furaha. Ye fikira ulo nayo hindri, ye lehe wala tabuni. Ye mwanamshe hamwambia ukana ngami tayari ridungane rende haina mahala nikao ngowandzo, ntsina hata mushkila. Haina mahala ikao ngowandzo ngamdjodungana rende. Sha neka hukubali ye condition ndzima ikao ngami nayo. Neka hukubali ye sharti ndzima ikao ngami nayo. Ye mwanamme hamwambia na furaha, ye condition ulo nayo hindri. Ye mwanamshe hamwambia ukana ngamwandzo udungane ndawe ne mwanamshe haho, ili mwanamme hangu yadje ya plane ndaye naye pvahe. Hau udungane ndawe ne mwandzani waho mwanamme, ili yadje ya plane ndaye ne mwanamshe waho pvaho. Ola mwanamme, ta, hakaza. Asisi she itswa bozi, udjiono nayi na maswazi. Pvahe mwanamshe hamwambia ukana, aha, mimi ndele na bashauri mwendza ankili hau. Hau ngodjoka handza ulole, ngodjoka uzungulia mwanamshe mtwahirifu dja Sayyidatu Maryam. Mwanamshe ikao katsudjuwa mwanamme ufanana hindrini. Napvo wewe ngawe na ushafu na twabia mbi ngorendo nayi rahana za Firauna. Mwanamme ola, di, katsunda kuhama. Harisi hamwambia ukana yenda ho hanyu, wende warenge ze nguo zahe mwanamshe haho uvae, ba wewe tsi mwanamme. Ye mwanamme ola, katsunda zo hamba, she itswa, ngisho wontsi, utsundje daru. Harisi hamwambia ukana kutsuna ndziziza, izo wadjuwa ndzizize mwanamshe haho. Ngwandzo wewe undenge ndo wantesho ngayi mwanamshe haho, yakoda hone lombo kana wode mwana zidakani. Sha mimi ndele daba. Tosa za haina mwanamme ikao yudjistehi. Ola ndo la mwanamshe ndo wangu. Tosa za haina mwanamme muungwana. Na haina mwanamme ikao yudjistehi, youria Mnyezi Mungu hosoni mwa wanawashe wa wanu. Ye mwanamme ola, katsuweza lahe haula shari. Hamba ukana na tosa za haina mwanamshe ikao youhifadhwi ye sharafa shahahe, no utukufu wahahe, hauka hadharani za Mnyezi Mungu. Angalia mwanamshe ikao mwendza ankili. Ya Allah. Mnyezi Mungu naendjeze djama lao. Mnyezi Mungu yasitiri owanashe hatru. Mnyezi Mungu yaripve mwa imani. Eka udjiliwa ne video, tangaze ye video. Assalamu alaikum. Yedjau hata ndini, Komori ibadilihe, rienshi ndo djao wananyasi.